Okonyora omosacha onde araire, karaire borere, ng'a akorara korwa enyasi, omokungu orara korwa nsinya. Nki eki bono? Nomanyete ng'a abamura mbare banyuomete, ekero nonya na omwana enyancha ekomoria, enyancha ekoboka omwana botuko, gakorera, na ng'ina ochaka korera. Ogokora, omoisia nere obwate, bonsi babwata gochia mwang'ina. Naende bagatiga gochia gochiesa na abang'ina aba. Abang'ina abe bakwananete na Saitani one on one. Omong'ina atake ense eye nabo ekoba, atake ere nigo egokora ng'aki? Agosoa gochia ime aria korara, eh atararara, kara kaiyore obokima, okoigwa okorangeria abana, igo naye noa agokorangereria omosacha ime. Abana baria, tintageti mbange ndagere kabere, inchuo moragere rimo, igo noo ore. Naende gakogenda agechiri bono atagete arare mapema, Akoigwa ng'a abana baria timwaigotire buna nkogenda korara etibi eyio erime, igo naye akoeresa ng'a rimia.